Kamisaki yatichiri Luis Gonzalo Mamani. Ahora aprenderemos los números del 1 al 20 en aymara. Jukumaka. Uno, maya. Uno, maya. Dos, paya. Dos, paya. Tres, kimsa. Tres, kimsa. Cuatro, pusi. Cuatro, pusi. Cinco, phisqa. Cinco, phisqa. Seis, suxta. Seis, suxta. Siete, paqallqu. Siete, paqallqu. Ocho, kimsaqallqu. Ocho, kimsaqallqu. Nueve, llätunka. Nueve, llätunka. 10, 10. 11, 11. 11, 11. 12, 12. 12, 12. 13, 13. 13, 13. 14, 14. 14, 14. 15, 15. 15, 15. 16, 16. 16, 16. 17, 17. 17, 17. 18, 18. 18, 18. 19, 19. 20, 20. ¡Jinkisïkama!